Amen. Over the past few weeks, Mpostoli, belokhu sikhuluma ngendaba yomthandazo, sikhuluma ngemthandazo ehlukahlukene kumele sikhuleke masibhekene nezimo ezahlukahlukene. Maybe let's first recap shortly and then we continue with our conversation again this morning. Yes, what we're trying to do is to empower abazalwane ukuthi bazi ukuthi God expect them to approach him mabeney'dingo ey'hlukene to pray. Amen. And we've been focusing on the prayer of deliverance from different afflictions. So this is not a knowledge that you are receiving to keep it in your heart. It needs to be practiced. Must be implemented. You have to implement it because izwi likaNkulunkulu leli olifundayo alisebenzi ngokulifunda kuphela ungalenzi. It's a practical part of a teaching and it's easy. Everyone has got something that they need God to intervene from. So umlaleli ekhaya, you may not need it now, but there will come a time where you'll be faced with a situation where you need to apply that prayer. So today we are focusing on deliverance from deception. It's a prayer that you pray that you should conquer, survive, and be set free from deception. It's very important. It's in the book of Psalms 43, verse number 1. Ngithathe second part yakhona ethi, "Or deliver me from the deceitful and an unjust man." But yonke it, "Vindicate me, O God, and plead my case against ungodly nation." Or deliver me from the deceitful and unjust man. So we are focusing on deceiving. Umhlaba ugcwele deception. Deception is something that you end up ugcina uthi it's normal until uzubone imiphumela yawo yokukhohliswa nokukhohliseka. Kukumuntu ukuthi akulwele not to fall a victim of deception. Lacking discernment will lead you to regrets if you are not a discerning person. Ukwazi ukubona into eyinkohliso neyingozi. Abantu bazisola emva kwesikhathi always, and it's painful when you have lost izinto ey'thile because you never knew ukuthi this was not real as it looked like. Abantu ba-deceive on from financial decisions kufanele bawenze. Abantu ba-deceive kuma-relationships. If umuntu angayi-check impilo yakhe, you will always be deceived in these two areas, relationships and finances. And finances. Bengibuka iBhayibheli, ngathola encwadini kaMateyu chapter 13 verse 22, ithi ikhuluma ngokukhohlisa kwengcebo. Ithi into eminyanisa umuntu osuke ekholiwe izwi lingasebenzi, ithi minako, bese second part yakhona ithi, "And the deception of wealth." So it's a spirit that uses everything around us to deceive people. Where all this started from, Genesis 3 verse 13, the snake, the spirit used a physical snake. And whoever we admit verse number 13, uthi, "The snake deceived me." So then you need to understand that when we talk deception, kukhona lokho esikubiza nge-self deception okuku James chapter number 1 verse 22 to 27. Uthi loyo ofunda izwi angalenzi njengomuntu ozibuka esibukweni ezikhohlisa. Kunabantu abaphila impilo yokuzikhohlisa nje. They need to consider this prayer. The way you think about yourself. You need deliverance from You need deliverance from that. You are deceiving yourself. You awuyona lento ocabanga ukuthi uyiyo. And it will destroy you. Because you are giving us isithombe esingesona. You are forced to phila impilo engeyona, engelona iqiniso. Ngoba you have to maintain your lies. And also have looked at the scripture also, ngathola ukuthi inkohliso, according to incwadi yeZaga chapter 26 verse 24 to 26, ihlala enhliziyweni, but it manifests itself ngomlomo womuntu, ukwenza komuntu nangokubukeka kwezinto. Uma ufunda iBhayibheli, mlaleli, uzokuqaphela ukuthi encwadini yakaJoshua chapter number 9 verse 1 to 15, kunesizwe lapho kuthiwa sama-Gibeonites that deceived Joshua and his elders. IBhayibheli banela bezwa ukuthi isizwe sikaIsrayeli siyingozi kangakanani, sihamba noNkulunkulu olwayo, balwelayo, abanqobele, and they can't fight them, they can't win the battle benoNkulunkulu ongaka. And sebayezwa, sebayangena laba bantu, sebenqoba indawo eziningi. IBhayibheli bahlala phansi, bavumelana, but asakhe nisu. One, laba bantu siyababona ukuthi banesihe ngokwabo, asizibekeni esimweni sokuba sizwelwe. Ithi iBhayibheli bagqoka iy'mpahla ey'ndala ey'gugile, bathatha izinkwa ey'ndala ezomile ezitshengisa ukuthi kade behamba endleleni. IBhayibheli bathumela ama-representatives to come and speak to the elders, the leaders of the Israelites. Lithi ke iBhayibheli ma befika kubo bathi, "Sisuke ezweni elikude, sizwile ngani." Deception. And ngendlela esizwe ngayo size ngobuke sizokwakha isivumelwano, asifune impi thina. People are deceived. This spirit of deception, it studies you, it analyzes you using ubuhlakani bomuntu to take advantage of your weakness. Talk relationships, look at their relationships. Women today are regretting they were deceived. So iBhayibheli mabefika ke, bafike bazithula kanjalo. IBhayibheli amadoda bathi, "Into esicela kini uba nenze isivumelwano nathi ukuthi nje akhompi, sizodlelana nani, sonika into enifunayo, so let's not fight." IBhayibheli lithi ke bavuma abantwana bakwaIsrayeli, baze benza isivumelwano, bafunga ngoJehova uNkulunkulu umnini mandla wonke. Mabeqeda ukuvuma, ithi iBhayibheli they did not inquire from the Lord. Discernment. Then they realize ukuthi these are the very enemies uNkulunkulu athi baqede ngabo. And then iBhayibheli lithi ekugcineni they could not do anything about them. Lesi sizwe sagcina siyingxenye kaIsrayeli for generations and generations. Bagcina bebanikeza umsebenzi wokukha amanzi nokutheza izinkuni, but they were part of their lives. Deception can cause you to make a covenant, a contract, to bind yourself with someone ongeke usakwazi ukuhlukana naye noma usurealize ukuthi I made a wrong decision. Yo. So into yokuthi le prayer point enginika yona, this prayer pattern, ngithi kini, "Deliver me, Lord, from deception." From deception. Now, ngoba umhlaba ugcwele deception. Now, as we are engaging on this topic, Mfundisi, I know there is someone othi, "For me, ukuze ngingabi deceived, I need i-discernment ukuze ngikwazi ukubona ukuthi lento ekhulunywayo ingase ingise eweni." Now, how do I then develop amandla to discern izinto ey'shiwoyo kumina so that I won't be easily deceived? IBhayibheli liyasivezela ukuthi you need to ask for discernment from God. Discernment is a supernatural ability. To see and sense beyond what you're looking at. It is the work of the inner man, the heart, and You the asked Holy for it Spirit. from You the you Holy pray Spirit. to God. It's You do have naturally, which we call naturally instinct. But as you grow up, it becomes dull. Therefore, you need God to give you the fresh one, which means it's also a daily prayer. Give me discernment today to discern what is wrong from right. Because impilo is about decisions that you make. So if ungadiscern ukubona into e-right, uzohlala njalo wenza ama-decision uphushwa yiloko okubonayo, wenza ngendlela ozizwa ngayo. You have to be able to exercise that discernment until you develop a system within you owazi ngayo ukuthi when I feel like this, I suspect there's something that is dangerous. Number two, wabe umuntu onxamile. That's why iBhayibheli lithi sheshuza, ungasheshi uphendule. Fanele ufunde ukuthi noma ngabe yini evezwa phambi kwakho noyicabangayo, uku-acta nje without giving yourself time to apply your mind. And also incwadi yeZaga ithi izeluleko zenza amasu aphumelele. Inquiring from other people. It's not real ukuthi umuntu angaqhamuka nento enhle kangaka, ebiza kangaka, ibe cheap kangaka, kwashesha kangaka. Ngoba wenzeni wena? Kanjani, eh? Wena nje waba nenhlanhla engaka, wathola umuntu isimanga somuntu nje sidalwe manje, sadalelwa wena, ufitha kuyo yonke into. You have to, I mean, kukhona izinto ofanele zikusolise nje ukuthi ungahlulwa inkukhu isola umgqakazo. Yabo, this life, this earth uyingozi, umhlaba. Seloku kwakhohliswa uAdam noEva, the evil spirit works day and night to deceive and mislead people so that people live a life of regretting and avoid ama volume voices aqhamuka ngapha, ivolume ye voice eqhamuka ngaphandle. Never do anything under pressure. Never follow people because iningi liya ngalapho. Life is about discerning what is right for you. It's Mega Grace on Sunday on Vuma FM. We are in conversation with umpostoli uLV Mahlangu and sikhuluma indaba yokuthi deliver me from deception. Mfundisi, khona omunye othi, "I hear many voices speaking to me. How do I distinguish between these voices? Ukuthi this one is from the Lord, this one is from the enemy." When anything that you're listening to makes you uncomfortable, it removes peace. It keeps you, it makes you feel empty and confused. It is not from God. You need to be cautious when it comes to that. I see someone who under deception, but akezwa mshini, ngiyabona ukuthi hayi man, lento oyenzayo, ngiyabona ukuthi there is a You are being spirit. Deceived. You are being deceived, but akayezwa lutho. How do I take that person out? You are under a spell. If umuntu onjalo enjalo under a certain level of a spell of this spirit of deception. Deliverance from deception may come through your self deliverance in terms of praying by yourself and also seeking someone to pray for you. Because mawuthandazelwa kuyaphaphameka. Kusemqondweni. Usemqondweni, kwazi ukubona izinto engelehlukiso. Umuntu onjalo usuke edinga umkhuleko. Uma yena ukuyikhulekela kungasasebenzi, ngeke umsize vele mase deceived to that certain level, kufanele athandazelwe umuntu kaNkuluNkulu noma athandaziswe kuze kusuke lenkungu kuse ekhanda.